Tuni Zomi Innpi ZIUS min tawh honna Zomi Innpi thak. Inn lam papite zu duh napi a hun uh dan in hong kai ding. Media te media. A zahtak huai makai, sanggam u le nau, a kuamah khempeuh tungah minam nei nau zahtakna lianpi kong pia masa uh hi. I bulletin sungah a om dan ahih leh vaimuakna hong hi ding a, Inn kihonna, nipi lasakna, Pasian tungah apna, ngeina van piakna, lungdamna thu, nek le dawhna ding i program ah tua teng hi ding hi. US gam sungah nisuahna, nitumna, leilu leitaw a om, a neu pen pan a lian pen dong i hanciamna hangin ah i muh theih dingin innpi hong piangkhia ahih manin, a masa in ah Pasian tung lungdamna thu i ko hi. A nihna, Zomi a kici a neu pen pan a lian pen dong in ah lungdamna thu i ko hi. Mi masate in hong hanciam to in, a kum a kum in hong hanciam tohna uh tawh kizui in, Zomite in mailamah Pasian hong piak i gilamte a keng dingin i goal sang mahmah in, tu-in kahlei khat kalsuan i hih manin ah hi. I biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Tu-in ah vaimuakna hong neihsak ding ahi Board Secretary Pu Lian Thawng zahtakna lianpi tak tawh a sam hi pah hi. Lungdam ei, Building Committee Chairman Pu. Tu zingsang khuahun nuam sungah ei teng Pasian in gawmtuah in tuni-in ah innpi thak muak nading, innpi thak hon nadingah hong pai mimal kim, Zomi innkuan member mimal kim khat ciat ahi zongin, note tangah nong puak uh ahi tangmi palaite ahi zongin, makai a sem a kuamah khempeuh ahi zongin, tuate hih mun panin muakna hong nei ung. Bek tham loin mimal in ah min lawh ding tampi om mah ta se leh, khat le nih pen tel lo a lawh lo a phamawh hun om ahih manin tua munah a masa in ah Pu Sawm Lian, ZNT, ZNTV Chairperson, Director ahi Pu Sawm Lian, 2017 innpi neih masak ding a kipan amah Board Chairman Supervision nuai-ah Executive Director sem in pawlpi mi sia siamahte tampi tak an nek khawmpih kaih khawmpih in ah innpi neih masak ding ama hanciamna tawh ma kitun ahih mah bangin, manin hih mun panin pahtawina le zahtakna pia hang. A kibang in ah innpi neih tak ciangin ah innpi cing ahih theih nading go le gam, van le na tuamtuam tampi tak i sam a, tuate innpi cing hih theih nading, inn bulpi hih theih nading in ah hong vaihawmsak, hong kaihkhopsak ahi zongin, hong sansak ahi Pu Khup Khan Thang zong zahtakna lianpi. Tu-in ah makai lui, makai masa ahi zongin, mi masate, note i lamsa, note i foundation bawl nasate, kote a na zom toto thei in note tungah ka zahtakna uh hong pia ung. Bek tham loin khangnote, hih in note i mailam kipatna hi, note a ding hi, note hong muang hong suang hi ung. Na minam uh, na hihna uh, na pial na siamna uh, na zakkhiatna, na lahkhiat nading uh le Zomi min tawi sangin ah identity mahmah zong na na kepsiam, na embrace ngiat nading mun, kipat nading mun uh hi ci-in ah hong gen masa nuam ing. Tua bek tham loin sawtvei gen ta ci-in ah tua gen lo hi leng ka sun an kam bang a lim lo phial ding ahih manin ah hong gen ning. Building Committee teng khempeuh lungdam mahmahna hong gen nuam ing. Building Committee Chairperson Pu Khupi, Assistant Pu Nunpi Andrew Pau Lian Memorial Park, Pu Suan Gin Office Manager, Accountant Pi Dim Kim, Ex Officio Board Chairman Pu Pau Lian Tuang, Executive Director Pu Dr. Hau Za Cin Suante. Tua banah media lampang a hong sepsak ahi Pu Pau Mung Naulak zong hih mun panin zahtakna pia hang. Amaute i sepna bawlna khempeuh hangin ah tuni kigelgel, kigelgel, kigelgel hi mah ta se leh i tangtun theih nadingin ah hong sem ngam giat ngiat amau committee-te hi cih hih mun panin zahtakna le lungdam kohna, maimuakna hong nei hi ning, lungdam ei. Cihtakin a vai muanna neihsa Board Secretary Pu Lian Hawng tung nakpi takin i lungdam. Tuna innpi honna lamah i pai ding a, Pu Chairman Pu Pau Lian Tawng in hong makaih hi. Tuni in ah Zomi innpi hong thei dingin ah cidamna hong pia, ei teng kimusak thei i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Thu tam i gen kei ding a, innpi honna nei nuam ahih manin ah, innpi hon ding a kiseh teng in ah, kaihci na luatsak nading ah zahtakna tawh na biaksak nading mate tua ngen nuam ing ei. In ah tuni in ah innpi hong thei ding i hih manin ah hong pai mipite, tuni innpi honna ah hong pai mipite, Zomi Innkuan tangmi palaite le tuni in ah hih tengah na maivuang ding keimah Pu Pau Lian Tuang, Board Chairman, Pu Dr. Hau Za Cin Suante, Executive Director, Pu Lian Cin Thawng, Secretary, Pu Nang Pian Khup, Building Chairperson Chairman le innpi Speaker Pu Thang Lam Tung Pau, Office Manager ahi Pu Thang Suan Gin le ZBCA panin ah Reverend Dr. Pau Khan Khai in kote in ah honna kong nei uh hi. Innpi honna hong neihsak Board Chairman Pu Pau Lian Tawng tung nakpi takin lungdamna thu i gen hi. Tun la hong makaih dingin ah Thomas Tana Pu Khai Pi zahtakna lian tawh ka sam hi. Thupha khempeuh pia Topa Pasian ka kinsak hi maw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phattung leitung mi khempeuh aw, phattung vantung mi tonpin zong, phattung Pata le Kha Siangtho. Amen. Innpi apna hong neihsak dingin ah Reverend Dr. Pau Khan Khai i sam ding a, amah khit ciangin ah Pastor Sem in thusuk in hong neihsak suak ding hi. Kam khat kam nih gen ning in ah, Joseph in a dam lai-in ah Egypt ah, den ciangin Israel mite Egypt pan paikhiat hun om ding ahih teh, Israelte aw, ka guh ka tang peuhmah hong puakhia un, Egypt ah hong koih kei un. Tua hileh God will surely visit you. Pasian note tawh hong hawh taktak ding hi ci-in ah, a mi Israelte tawh a paikhiat khop ding a guh nangawn tuam om ding deih loin, a paikhia a suakta Israelte tawh a guh a tang kipawlkhawm ding, kipumkhat ding, kalsuan khawm dingin a vaikhak ngeungeu zawh kum 300 ciangin ah, Paikhiatna lian 13 a neu 19na ah Mosi in Joseph guh la-in Egypt pan a puakhia hi a cih bangin ah, Kawlgam, Zogam panin i paikhia a, ahi zongin i pu i pa ngeina, i hihna identity, Zomi i hihna, i ut i tuntun i banbanna nusia mawk loin, Mosi bangin Joseph guh le tang pua veuveu a a paikhiat bangin, i om omna panin tunin i Zomi hihna puakhia in America leitang i tun ta hi. Hih mun panin den ciangin leitung buppi ah Pasian nasepna, khantohna, khangcinna thupha a pian nadingin Zomi Innpi hong thei, ap thei dih manin ah hampha lua hang a, 1936 kumin Reverend Neng Za Cin America na tungin, kum 89 pha ta. 1948 kum Reverend Hau Go na tungin amaute i tun zawh tun kum 10 tampi khit teh Zomi Innpi tun a nei hi ta hi na. Tua ahih manin hampha mahmah hang cih gen nuam ing. Hih tungtawn Topa nasepna mu ding hi hang, thu ngen ni. Topa Pasian, Joseph in Israel-te kiangah, den ciangin Egypt na nusiat uh ciang kei lah dam nawn het kei ning in, ka guh peuhmah Egypt ah hong nusia kei unla, hong puakhia ta peuh un. Tua hileh Pasian note kiang hong hawh taktak ding hi a cih ngutngut bangin Mosi in kum 300 khit teh Joseph guh teng kaikhawm thiamthiamin Egypt pan a puakkhiat bangin Zomite lam tuamtuam tawh gamdang gam 30 val nong tun a, tuate lakah Zomi Innpi a nei thei dingin America gam a om Zomite sathau dinin thupha nong piak man ka nuam uh hi. Hih lai mun ka tun uh hangin ka identity uh ka khahsuah kei uh hi. Topa, ka neih ka lam uh ka pua zo kei uh hi. Hi taleh ka min nangawn uh zong a kimtakin a pua zo lo tampi ka om uh ahi hang, Zomi ka hihna uh kimtakin ka pua zo uh hi. Tuni-in hih munah ka tu ka ta uh khangsawn khangsawn ten in a et ding, a tel ding, hih mun pan thupha a san ding, thupha sangte hih munah panin ah nangmah hoihna a kilak theih nadingin Zomi Innpi tuni-in hong thei, ap thei in nong koih manin ah ka lung uh dam mahmah hi. Hih tawh kisai-in a kihel, vaihawm, thungen, a piakhia mimal kim tungah thupha hong tungsak inla, hih Zomi Innpi in Zomi khempeuh adingin lungdamna innpi, thupha sanna innpi, nopsakna innpi, kipumkhatna innpi, pilna innpi, hauhna innpi, gualzawhna innpi le leitung bup minam khempeuhte tawh liangko kikim a na thupha ka sanna uh innpi suak ngiat ta hen. Hih innpi in Topa Jesu hong pai dongin a kimang ding. Hih innpi ah patau kangmei, guta buluh, thusia lasia om ngei lo dingin van thupha, lei thupha a kisanna, a kihawmna phualpi innpi hong hisak ta in. Topa in a lamdang takin a veng a paam, hih omna khuapi Tulsa khuapi, a omna state Oklahoma State, a omna gam America gam, a omna leitang leitung bup dongin hih munah thupha sanna mun suak ta hen. Topa, Bethlehem bawngkuang sungah ka Topa Jesu a lup manin pilna in hong zuanin hauhna in hong zuat mah bangin hih mun panin Topa, Zomite Pasian na ompihna, nong ompihna le ka hihna uh identity hih mun panin a kitelna thupha ka sanna uh le thupha ka omna uh phualpi suak hen ci-in Jesu min tawh hih Zomi Innpi na khut ah kong ap uh ciangin ka Topa Jesu min suangin na mai-ah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen.